musica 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 non li senti? no oh perché sono nuovi prova eh aspetta tanto mi carico Ancora ho fatto pure la mia nonna al suo video però... Ma c'è pure il genio della notte Non mi assia che parlano Invece dice disattiva audio Nooo Non è che siamo buttati di nuovo? Non è che siamo buttati di nuovo? Ma non è vero Senti, non sai del bat Mi dice oggi Vabbè Perfino Perfinello Dove vuole? Vai a servirvi con tu Sì? Perfetto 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 Vi dobbiamo dire Poroo Invece Perfetto Perfetto Bo Eh Ah Io posso morire Eh No Ho saputo non c'è, non c'è mamma mia, ma non c'è pure nata morta mi sento un pochettino... lo so... risultabile la volta della nostra morte, si la sento di noi si, oppure della nostra vittoria eh no, l'altra volta direi se noi abbiamo vinto il nab è morto attrofight ma può... ma ne vuol dire si è per spregio che noi abbiamo preso la... la scheda ti fa amaro fa mettere bot ti devi imparare io sono privilegiato di chiamare la scheda tu no ma voi lo sentite a lui quando parla animali? si, si, noi lo sentiamo bene o male? si bene proprio perché lo sentiamo dalla chiamata ma io non so perché lo sentiamo dalla chiamata ma loro sentiamo dal mio telefono io il telefono appoggiato sulla pancia ahah ok, ma io credo che chi trova dai giochi quindi lì dovevo... mezzo c'è la pancia come German ah, in questo modo devi vedere ma chi serve a fare qualcosa? io sono coricato ho la pancia in limshu un tag di bomber quando schiaccia la birra si cazzo l'appoggio sulla pancia ah, ho capito ho il telefono appoggiato sulla pancia ii tiri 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 tu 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 tu... dai ma qui non ce ? maannaccio fa sinta che il duuu il dinerme aqui ma no io vi avevo fatto uno però mi hanno fatti in tre coltormi stai con il mio motore non è fatto qual è il coltormi Buono amico Io non ho un po' Nemmeno io, non so la giocina Eeeeeeeh Andiamo, pago Dica, Luca Luca, dica Grazie Allora, una boi Ce ne sono due fuori casa giù Sono la Mannaggia miseria Farò stane Lascia di stare Non c'è, non c'è, non c'è Non c'è, non c'è, non c'è Non c'è, non c'è, vai Ma non c'è, non c'è Ma non c'è, non c'è Ok eh Ma facciamo in giro in giro Eh, mannaggia pisella E' un po' fuori, non c'è, non c'è Ma non c'è, non c'è Vivo I credenti Ma come c'è gente dietro Io Vivo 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 C'è il granato, aspetta, che è il granato con l'attività Eh, non penso che arriva la cella Allora, non so che arriva la cella Allora, c'è uno Chi è? Chi è? Chi è? No, no, per caro tu mi trovi Per caro tu mi trovi Per caro... Una a terra qua No, no, una a terra Poi sta scegliando con me C'è questo, poi c'è questo Stanno arrivando gente, uno già qua, raga Ah no, ho già atterrato, ok Ho visto uno Ne vedo due Oh, un attimo ci sta facendo da dietro Va bene, anche molto da una L'ho fatto 98, raga L'ho fatto 98, serve, è morto uno Sì, però Ok, è morto, è morto Gli altri, gli altri, le verno Lo uscio Eh, no, scusate eh Ok, è morto Ah, ma l'ho fatto Spera Vai, stai niente Eh, no Guardate, ce ne è uno, un giro Con nuota Ah, Luca Ma se la forse Non è che la forse Oh, ma è che la forse Ma che si dice? Ah, Luca Mannaccia, mi sembriva L'uomo Ma niente No, non è Ma non è Ma non è Ho finito la forza del 50 Ho finito la forza del 50 Ho finito la forza del 50 Quindi se la vuole fare Ho messo in linea di nea mole per una Quanto vuole troppo, a fare niente Ok Ok Aspetta di Supremo Di Sede Il Fede Il Fede Il Fede Comunque c'era un bidone Nella Se l'avevo fatto qualcuno C'era un bidone Nella Qualcuna che ti ho fatto Andiamo se l'ho fatto Guarda Guarda che uno Se l'avevo fatto Se l'avevo fatto No, no, no Aspetta Eh, raga Venite qua Se lo facciamo Ecco Aspetta che ve lo fate Ehm Guarda che stavano Guarda che stavano Guarda che stavano Guarda che stavano Faremo la stavano Guarda che stavano Questo si è facciato in gira Ok Qua c'è un pesce viola Perché lo voli Questo si è facciato Qua c'è un pesce viola Vado, vado la pansella Ma la faccio vissima Bazzalo tu Ok Ok Dove me lo faccio aiutare Tu cosa sei? Non sei un cazzo Non c'è un cazzo Non c'è un cazzo Un altro pesceviolo E fallo fare a Teddy A Teddy, non Teddy Animale che stai Accio C'è un buco Eh? E nooo Ma fattene Ma fattene Ma che cazzo Comunque fai un uomo Oltre a Teddy, ho trovato una posta dei cittanti C'è un cazzo E' un animale No, si è fatta ridere ma Pebby Pebby Stai bastendo Ah, si è fatto l'altro pesce viola Beh, che c'è? Dov'è l'altro pesce viola? Boo Erano due No, erano due Qualcuno prende quel medikit? Qualcuno prende quel medikit? Qualcuno prende quel medikit? Eh, si è fatto Nanananananananananananana Nooo, sei figli di pivo Ma hai bisogno di una cazzo Ma c'è il medikit? Stato, che stasce di una mente a fare? Raga mi segui io e dico, oltre i bombani ho 8 Compratelo Paco, Paco sei una merda Quattro mamma Oh no, Paco, Paco sei una cosa Oh no Io la metto io No, io sono i pretonti Giotto Giotto Anzi potevano cavaccare gli squali, scusate Sì, con la fio, con la camera Come si fa? Paco, mi ne faccio solo per me E' la cavalo E' la cavalo Ma che a me a prendi avvicinare l'autorità, ma non lo so No Perché mi dici il ventinale sulla pappa? Che buono No, e te la notte l'autorità Raga, ci sono i fan di hozzo in live Lì, tutto M'annaccio santo Paco M'annaccio Papa Pago, dove sta l'aereo Pago un medikit, mi servirebbe Eh, non c'è un medikit Ma non c'è un medikit Non le ho io Ma quando? Ma io sto portando i cildini Ma io sto portando i cildini, non sto portando i cildini Adesso no Bravo, bravo, fam Grazie Tutti qui sopra Mi sto portando i cildini con i cildini E' un po' che non si vedeva E' un po' che non si vedeva Ma per c***o io ho venuto Ma per c***o io ho venuto Ma per c***o io ho venuto Ma come c***o? Ma come c***o? Ma come c***o? Non c***o, non c***o Che mi pensi? Hai qualche cura? Sì, vieni qua Spero quattro là, ce ne sanno Raga qualcuno dirà colpi pompa, per favore Ne ho quattro, grazie Chi è arrivato? Mediato a sinistra Mediato a sinistra Perfino, andiamo Perfino, andiamo Perfino Uno è la mia età L'altro è più piccolo di te L'altro, Nab, quanti anni hai? 12 16 16 Sì Sì D'arte E' l'altro Quei ragazzi comunque ho messo a foto su Instagram di solito Oh no Ok C'è simbolante Frater Frater E cosa so? E poi si fanno E poi si fanno Mannaggia Sto sempre fuori Sì No, fuori di prendere quella canzone Che fu? Sì Mannaggia Sì C'è la pifra, non è qua Vedete Mi sto passando per via acquatica Beh, io me ne prendo Ah, io sto stai chiedendo Mi sto passando per via rom No Ma... Dove c***o sono passati? Sei bene, me ne prendo Vai qua Ma come la tenisci siamo quella del ladrata Ma... Io sono finta Ma... Ma... Mettila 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 Dicono Alla regia Ma... Ma che fa? No Che fai Uhhhh No, non mi ha fatto... Ho fatto una... Ti fermi, ti fermi, ti fermi Ti fermi, ti fermi Ti fermi, ti fermi Ti fermi L'abbiamo uno davanti L'abbiamo uno davanti L'abbiamo uno davanti Ce l'abbiamo uno davanti Oh, ma... Troppa mi la jump Faccio io Ho sinto qui Ho sinto il modo perché Non sentiamo con i due di giocatura di quella Giole Hai detto Paco Ha detto che la posso mettere pure io Può mettere pure io la jump No, bu.. No, la so a mettere Non mi ha fatto premere hai detto che la si ammette il giro di lui a posto me lo vuoi dire che è a me cazzi oh di me che non mettiamo la jabba si ma tu sei combinato la ancora ci abbiamo giusto tu farlo la dietro sei io mi predo non so quanto ce la possiamo fare io e lui io spero che lui si che vi ho fatto fissare comunque ecco 7000 amoletano comunque niente è possibile che si scusa ah non ti preoccupare ah perfetto eh non ti preoccupare dimmi che c'è quello che resta da qua fuori è morto vabbè vabbè braaa non arriverò mai io non arriverò apposta ma non non ma non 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 ma è il nostro dove non c'era fatto non c'è la pagina pompa almeno non arrivavo lo stesso tempo che arrivavo io volevo la sei non è giornata ma stasera ne è giornata e mo non faccio le il però spero le giornate perché stasera la regionale di faccia e kill di solida sono inutile per facci e chi ne faccio almeno 23 stasera nel giorno non è serata una buona giornata la giornata è finita giornata tutto giorno perché sta johnny guidone che l'ha fatto ingrippare stamattina stammatina 3 problemi io no ma non vuoi più a scuola prescindere non è che ora vado da svegliarsi a settembre pagola settembre del viaggio perché perché non sono tutti la gente nabbo a barri di nascita e docks e nene 1 2 è il tuo lab troppo bombi tra la pistola sicuro ma io però allora vai quando ci sei quello che ero a disto non c'è arriva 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 a me la metto, a me la metto il pilico, prendi il dietro qua e te ne metto e te neanche grazie pago la ci sono colpi bomb giro l'albero, questo qua è piccolino, c'è un bomb supera se capite il video di sinistra a sinistra, eccoli lì, giuro, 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 giuro no non incominciamo per piacere come vuoi te lo dimenticato è arrivato a lo so ma ma non possiamo fare niente la bocca ha capito ingofflo non ho sentito sebi ho detto che magari potete sopistare perché cazzo brilli era fuori senso fuori sparte questo doggio ingozzello quindi magari quelli che l'ho rimato erano difficoltà si ma non ci stiamo pure provando però il video è vero passare la balkan goff dream rower pago passare la balkan goff no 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 dietro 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 adesso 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 pago di chi l'ho sfucciata è stata a basso mongoloide pago pago a MANGANGIA LA MARONNA va béo non muro dai grazie no no oh chi evviva vieni qua ma facciamoci quel vieni qua facciamoci quel c'è dai cittadini su a te no non c'è niente fai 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 cittadini si, vai! palco, palco, vedi che ci è giù ahahahahahahahahahahahahahahahhahahahahah che che si dava la mamma? no che si dava la mamma vai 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 zucchio, zucchio che è questo burdello qua? che è questo mondo? nanananana nanananana che è qua, ho mai difetti qua sta mi raro qua, a bichettela riuscito ma sta nemmeno da due io? C'è Kino, c'è Kino! Poco ce n'è uno a destra Visto, visto Stai all'idea o stai andando? Ma io ce n'è l'idea Ah, però non siamo in set, vedi? Arush nimka! Poco c'è un lanciarazzi, vattelo a figliare Poco giù c'è il lanciarazzi, io non voglio Io c'ho la jumbo, comunque Ah no, è uno scarico Oh, no, no, no Oh, Rish Visto bene, è pure facile Faccio il nuovo porto, mi sta Faccio uno scarico Annaccio, mi sembra che l'hai lasciato caccia Vuoi caccia? Ma io non la... No, no Ma io sono scemi Chi ne ha visto scarico, l'hai lasciato più chiaro Sono scemi Oh, oh Perfingo, vai, perfingo Perfino, vai Perfingo Ma che cazzo sta combinando? Ma che succede? Ma io con questo vai dann Che fa' che fa vai danni? Ah Forse devo modificare, capi così Chir Hai raggiù di chi lo è? Hanno giampato, pago Pago copimi sotto, pago copimi sotto Ah Mi bussano Eh, chieda... Napo bianco Eh, Napo bianco Casatillo Dei capi c'è che tu Visto, visto, visto Bravo Voi, vieni, vieni Vieni Vieni, vieni Vieni, vieni Ma ci ho caduto, ma c'è Ci ha caduto Giampa Napo Eh, Napo è in un però qua, però qua però qua, però il capuccello capuccello no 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 bella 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 bella